Ajat mene itum non chengpon phin na. Tangte kadokave aphan sitame pini ingdeng pho mate fifth Foundation Day of Duarbagori Press Club labangso karcho along nangtum nangchetongdun alohi lapen ilitum aphan nangkejapon Duarbagori Press Club along register along alangli president lapen ilitum along manpeng kethe anpar sitame alangli inut kethekse labangphu ilitum along Chief Advisor Bidya Sing Engleng lapen chenglok ilitum kadokave Duarbagori Press Club along lengrapet akauke itum aphan as tame neli ahin pen nanglitum aphan kardom nangpajirlo. Lasi non ilitum pader de pin pen neli masila kopi pusi la ilitum lama ingthur nangkok ma lapen la lama aputhak sitame nanglitum aphan neli thihek pen nangthan ponji aphansi neli mena pen masi neli apot en pondetlo, lasi president kehai aphanta diya chohanglo. Tangte pader de pin pen neli laso alamthe si non neli jai ponpo. Lasi nelitum Duarbagori Press Club keseng nangkok labangke kedamtang ningkan 2021 Matijong 18 mate pini arni asonsi nelitum Duarbagori Press Club pu amahang pathek ponlo. Lasi jasemet pen itum Duarbagori Press Club pu amahang kepathek pon lake Duarbagori angkang Dolamara pu kali, Duarbagori angkang along dak education ahin pen chenglok lapen development ahin pen chenglok lapen keso e atum aphan an sitame nelitum kerapji lapen rat ahongjai along kevan pen nelitum sitame Duarbagori Press Club pu pen senglo pulotangte nelitum Press Club hian sitame isi apeng kedo thek pen nelitum ardi dojot pen ajat asai sitame nelitum keklem kepachun pon thekji aphan pu nelitum laso akemang pensi nelitum Duarbagori Press Club pu amahang pathek ponlo. Lasi kedamtang ningkan 2021 arni pen Duarbagori Press Club amahang nangpathekdet pen pini arni anbang lake ningkan 5 nangchok tanglo. Lasi la ningkan 5 nelitum keklem lapuson kepachun pon longlok labangke ilitum aphan nangkejapon aphrang abangke nelitum aphan labangso la Duarbagori Press Club along amahang nangpathek picheng labangke nelitum along non abangke alangli Chief Advisor aphan neli ahin pen kachiningri kang atum labangke ili Duarbagori Press Club along amaiphu Thare Rajesh Teron lapen kacherapdunji abangphu alangli ilitum along BD sir, alangli Bidya Sing Engleng, alanglitum banghini aphansi Duarbagori Press Club alama ingthur ponpo pusi neli ahin pen chiningri dun methot. Chorolo, ilitum pini abangke ingdeng pho kechok abangke pi lama sitame ilitum aphan mesen pensi nangchipulo, lasi ning thelo Duarbagori Press Club tame ansose ingdeng lang, lapen ansose achethe ding lang, pusi neli tame ning thelo. Lasi chorolo, ilitum Duarbagori Press Club along amaiphu lapen ilitum along a-BD sir pini lapuson amei ilitum aphan mesen pen mapa nangthur ponpi apot alangtum aphan sitame puthot choro pangpiklo. Lasi lama kangthur ajat mek abangke ko-ansi ington ponkoklo. Atok lasi non puthot ilitum puthot la Duarbagori Press Club amei kecheng ponji aphan le non ilitum hala amei hongjai along ane puthot ilitum kadokave pen kali thunang. Alohi kepachini pon aphan neliphan arpu nangpek pon aphan alangliphan sitame choro pangpiklo. Lasi non neli alohi kepachini ponji aphan asai neli cheng ponpo. Lasi kechengsi neli alohi kepachini pon kangtung labangke ilitum along pini la ingdeng pho Duarbagori Press Club karcho along ilitum along nangkachetongdun alohi sarpo aman pen Mongol Sing Terang, Dolamara Municipal Board Chairman alangliphansi neli aman kedo Karbi poho pen karcho ponji aphansi pachini ponlo. Adunthu ilitum along chiningrilo. Lasi kadokave Duarbagori Press Club. Thu labangke Sunaram Singnar alangli Duarbagori KCS along maiphu alangliphan sitame man kedo Karbi apoho pen karcho ponji aphansi chiningrilo. Adunthu lapen adunthu Daniel Terang alangli sitame social worker alangliphan sitame man kedo Karbi apoho pen karcho ponji aphansi chiningrilo. Lasi son thaksi ilitum non la amei chari ponji aphan ilitum amaiphu aphansi neli puthot apor pipon thulo. Kardom. Pini Dak nelitum Duarbagori Press Club ningkan pho kechok along dak nangchetongdun aphrangsi nelitum a chief guest labangke VDC chairman lo, YPC chairman alangli sai do ma nangchetongdun thekthedetlo, lasi non abang nelitum a chief guest Sir Mongol Sing Terang, Dolamara Town Committee Chairman. Lapen ladak nelitum along guest of honor do Sir Dhoniram Rongphar, lapen KCS ameipu Sir Sonaram Singnar, lapen dak rong asar, lapen ladak nelitum kachopha pon social worker lo nelitum kachinghon Danielson Bey, lapen dak nelitum chief guest pen vangrapet akehai alangli Ward Commissioner, alangli sitame dak nangchetong thekpon churolo. Lasi pini labangso nelitum ningkan pho kechok amei along nelitum nangchetongdun thekpon nelitum churolo. Lasi non abangke neli puthot secretary aphansi la alui kepachini aphan karcho ponji aphansi neli apor piponlo. Lapen nelitum kachinghon advisor, chief advisor sir sitame dak aphrang kevangji aphansi neli chiningrilo. Churolo. Lasi. Ika avelo, nelitum kachepali sar po, dolang tum, sana, an pana, nelitum aphan. Bidi suri nang pari ketang ya lam orang tum bang re, orang sana. Medini, thivet pini dan nai ke ilitum ke party dhorom alam vangve, kedamtang kosonsi ilitum kemesen klempon ma, ilitum yang keton, ke ilitum klempon, un-an ke bor-i pon, klempon nai. Athe ilitum media atum ke sorkar aso klem. Sorkar atum ke nangpale un-e, sorkar atum chinine ke ilitum media atum si pale ne. Media along four pillar mi ok ilitum media atum elo. Laso alongsi ilitum ko kedam pen kopisi theklong, hadak ke jongsi theklong, hadak ke si paklang nai. Akilok jongsi theklonglo, west akilok si ilitum paklang nai. Sitame laso angbong, laso apot paklangdet pen mo, pi kopisi klang, batai pharo ilitum sinta mathadet pensi ilitum birta along kita nai. Number one. Lapen ilitum media yang pherangke atum. Mame ke BA, MA porhidet tahai, mame ke thekthedet tahai, non election ke thekthedet. Sitame nanglitum ke thek. Ove kimi atum nangtum klem-on tumi na, asonte mesen athe. Ilitum jongsi, ilitum media yang jongsi man haman si pipe pulote, ilitum angbong ta si sailo athe. Mame ke kethek ser kayok kethe nang ta lang tha ke polam ke itum si pipe dela. Itum media yang angbong ke madu kan same man haman itum si pi nangji. Ilitum jongsi man haman si pipe pulote bang ilitum aphan man haman nangpipe. Lasi non ilitum keklem dam kemesen asong tha kevang ilang ta ilitum mesen nangji. Jasemet media atum ke hongkothon along itum cherapdun aron ave. Tame sorkar along itum cherapdun aron do. Te itum sorkar along cherapdun aron ke sorkar along pima nangpaleji, kepalele, lake ilitum ta pachini un-e, pu dalam tum chinine. Ilitum an ke kecherap chetu kenangsot apot. Kevang ilang an tame ilitum ahin ahin ta itum cherap cheroi pen klempon kemesenji aphan. Lapen ilitum jasemet ke man haman itum chipi henlo kenangsot. Mame ke thekser tahai, mame thekdet tahai, itum asong angbong ilitum angbong jongsi man chipilo te mesenji. Lasi non nangchetongdun korte do-an media pen rapet ma anta neli nangtum aphan chinilo. Sitame nelitum pini labangso amei tongdun pon labang nelitum aphan mepiklo lapen nelitum aphan ardi dojonlo, alangli nangchetongdun pen ato, laso pensi itum ning kangsam pen alangliphan puthot Karbi pu pen archo pon thu nang. Lapen alangli ahin pen sitame ilitum non along son pen pulote ilitum jumesen jumesen. Pu pen archo ikra. Hello, ma. Ram Rongphar adeng pensi labangso award ke ilitum kachinghon Finance Secretary Robinson Killing aphan pajir pon. Lapen dothulang. Lapen dothulang, nelitum kachinghon. Labangso award kepi ponji, lapen nelitum kachinghon KCS President Sir Sonaram Singh. Chorolo, Sir alangliphan sitame. Labangso award kepi ponji, labang ke nelitum, Lapen do thulang, kipi ponji lake nelitum kachinghon dak, lapen do thulang, Danielson Terang, Daniel Terang, lake ex. Lapen do thulang nelitum labangso award kipi ponji. Lapen nelitum along do thulang, nelitum chief guest pen. Lapen Lapen adu risomar alang alang. Milo mate akimi pusonsi mandelo, sitame alanglitum sitame ningkan hini, ningkan isi hini abangke alanglitum ta klem-etlo. Mephi sitame. Wah, klem. Paking ya. Paking. Ju, king. Ju, gitu. Bukan. Cuma ki order ni. Ke nanglitum aphan kardom pajirlo, nangtum karju pen putime. Si dak pini Dolamara along Karbi Cultural Society asai hem along Duarbagori Press Club ingdeng pho amahang kethek atalon alongsi nelitum dak chetongdun. Lapen labangso chetong pen lang kadokave Press Club amaiphu pen danglok kadokave atum aphan tame nelitum akero pilo, alanglitum nelitum aphan lapuson thang kalidet tame nelitum aphan pangrum pen lapuson rat achatai mesen mesen abirta kevan pen kapachethang thekji aphan nangtum aphan ta kero pilo. Lapen ako dak pini mesen mesen nanglitum ingdeng pho along labangso ningkan pho angbong pisi klem kedam ma kadokave tikuk temang an tame nanglitum kesung keboi an tame charsilun pen nangtum lapuson kepachun pon thek pon tame nangtum aphan kero pilo. Si pini la mesen pen alanglitum ladak office bearer atum aphan anta nanglitum award kachipi pon ta nelitum thek pon longlo. Lasi lapuson nong-e kachipi pon long tame isi akopai lo lata. Lasi nanglitum aphan ta kero pilo. Lapen nelitum kechetongdun pen ke dak kadokave ta ning arong parpiklo, kevangji an lang ta lapuson ta thakle nanglitum bor-i pon bomlo. Nelitum kadokave rat atum abangke nelitum lapusonsi nanglitum along nang an nang bor-i dunpo. Lapen nanglitum kele dam un-e adim kepale dam thekji aphan, lapen karjulongle alam keparju thekji aphan, kachinine alam an kepachini dam thekji aphan, kadokave kachingthur amo pen danglok, lapen Karbi jutang chingthur kadokave, lahai kadokave jutang jubat amo anat tame, purkimo anat tame, lahai kadokave along an tame, kecharli varsai along an tame, lahai kadokave along an tame, nanglitum mesen mesen pen birta properly pen kadokave nanglitum rong atok anu tame, inglong arlok tame, kadokave kachingthur amo anat sitame, kosonsi Karbi akhei, Karbi Anglong arat atum kachingthur ponji ma, lahai along kadokave along tekok tiki atum along sitame kepaleji aphan, lapen kosonsi keduk kelak atum kosonsi non dobom ma, lahai kadokave tame mesen mesen pen kadokave kethe keding atum ta kepatheklong pen rat atai kevan pen kadokave kerap kesung keboi an kerap thekji aphan non kedamtang an ta nanglitum lahai a-message pale pensi non kethe keding non kechari bom atum tame penang an dai EM atum pen danglok, local EM atum pen danglok, kethe keding dak Team Karbi Anglong atum tame kerap nanglitum a-channel hoi pen kepale pen kerap thek pon long pen itum penang an thek dun longlo. Lasi ning arong parpiklo, lapuson amen along tame nelitum kana chingrum dun long apot, lapen ningkan pho nanglitum a-terms tame lapuson mesen pen dak office bearer lapen do-an tame lapuson kepachun pon thek pon ta choro parpiklo. Anang. Karbi Anglong angkang pen chenglok la Karbi akhei mate Karbi alam kachini atum aphan an ke ni, pini nelitum ingdeng pho kechok Duarbagori Press Club mahang kethek arni katalon laso amen pen nanglitum aphan nelitum Duarbagori Press Club abitung hoi pen nanglitum aphan isi ning karong pen nanglitum aphan kardom nangpajirlo. Lasi pini nelitum Duarbagori Press Club ingdeng pho kechok labangso birthday abang pini nelitum dak Dolamara Jutang Aklam mate dak Dolamara dak Cultural Complex alongsi pini nelitum birthday talon ponlong. Lasi pini nelitum lason ingdeng pho kechok mahang kethek la do, jasemet Duarbagori Press Club mahang kethek arni katalon pon longlok labangke nelitum along jasemet nelitum aphan nangkejapon aphrang labangke Bidya Sing Engleng lo. Sitame alangli abangke lapuson pine kesung keboi dokok ajoine alangli abangke alomso nangdodun-koklo. Sitame nelitum ad hoc committee seng pen nelitum aphan jasemet nelitum aphan nangpangrum pon akehai Thare Rajesh Teron alanglisi Duarbagori Press Club along ke a president along lasi alanglitum nangkejapon pen ajok pini nelitum Duarbagori Press Club along ingdeng pho kechok ahut abangke nelitum mesen pen talon pon longlo. Lasi pini katalon pon long sitame nelitum Duarbagori Press Club along klemrappet akorte atum pen an sitame nelitum ning kangsam pen la ningkan pho mesen pen kepachun pon longlok laso award mate laso memento sitame nelitum anuttin abangphutin aphan sitame pini nelitum chipi chipajir pon longlo. Laso chipajir pon longlok labangke nelitum ningkan pho angbong nelitum ning isivet pen kedo thek lapen ning isivet pen nelitum keklem kedam kachepaduk pen ajok nelitum ladak havar arat atum an sitame nelitum aphan isi ning kethe pensi nelitum pini lapuson amei sitame nelitum pini celebrate pon longlo. Lasi pini nelitum lapuson ka-celebrate pon longlok labangke jasemet ladak havar arat atum pen chenglok ladak ilitum along officers atum do lapen dak local MAC, EM atum ta do lapen chenglok lapen penang an ladak social workers atum tame nelitum Duarbagori Press Club aphan sitame nelitum aphan nangkachinghon lapen nelitum aphan ardi nangpi pen ajoksi pini nelitum ingdeng pho kechok Duarbagori Press Club mahang kethek arni sitame pini nelitum mesen pen nelitum talon pon longlo. Lasi lason ketalon pon longlo labangke pini nelitum aphan isi arni kethe lapen pini nelitum abangke isi ning karong arni lo. Lasi non kevangjilang arni sitame nelitum lapuson talon pon longji aphan nangtum kadokave rat sitame nelitum aphan ahirjume nanghangpi dunbompo pusi nelitum tame ning thelo lapen nelitum sitame Duarbagori Press Club along klemrappet akorte atum aphan an sitame nelitum kaike sitame ning isivet pen kedo long pen kaike sitame nelitum isivet pen kedo thek pen ansose kemesen pen ilitum Duarbagori Press Club along sitame ilitum iklaivet pen kedo pen ansose chepangtang pen ansose aphrang kachejar pon thekji aphan sitame pini nelitum lapuson amei along sitame nelitum along nangchetongdun alohi atum aphan sitame, alohi atum pen sitame penang an nelitum aphan jumesen jumesen lapen ardi dojot ardi dojot alam sitame pini nelitum aphan nangthan nangmung ponlo. Lasi pini nelitum kachetong abangphutin sitame lahai alam sitame anuttin along sitame aning dolo. Lasi non kevangjilang arni aphan an abangke nelitum sitame ning isivet lapen iklaivet lapen non ason thakthak si non kevangjilang arni sitame nelitum isivet do pensi Duarbagori Press Club sitame ansose kepangtang ponji aphan sitame nelitum pini pen sitame anuttin abangphutin sitame aning aklong along chibisi non kevangjilang arni pen abangke nelitum pini pen ketalon pen ingdeng pho kechok ketalon ahut kethe ason thotsi moning mate mo ingdeng throk kechok abang ansose kepathe ponji aphan sitame nelitum ahin pen kachingvai kachingsai sitame nelitum pado ponpo lapen havar sitame nelitum along doji pu sitame isi ning kethe pensi pini nelitum labangso amei sitame nelitum celebrate pon longlo. Lasi kadokave aphan sitame nelitum ahin pen nelitum aphan kachirap nangkachetongdun pen nelitum aphan ardi nangpidun aphan an sitame nelitum ahin pen kachoro pajirsi neli lamthe tame nelitum.